Le crépuscule tombait lentement à Al-Irish. Les rayons de soleil enlaçaient sans se presser les branches des palmiers émerveillées par la couleur de feu qui s'en dégageait lentement, très lentement, pour aller teinter les vagues de la mer, soumises de toute éternité à ce marivaudage. Elle nous saluait d'une brise estivale, comme un éventail dans les mains d'un ange. Quand arriverons-nous à Gaza, as-tu dit à ton ami préoccupé par la braise de son narguilé? Quand tombera la nuit, a-t-il répondu. Tu as rétorqué, je veux la voir de tous mes sens. Il a souri. La patrie est plus belle la nuit. Profite du crépuscule sur la mer. Tu ne verras pas la mer là-bas comme ici. Elle est là-bas colonisée. Puis il reprit, la patrie est plus belle la nuit, alors patience. Tu as remis ton carnet dans ta sacoche et tu l'as refermé après y avoir enfui tes sentiments. Que ressens-tu ? T'a dit Yasser. Tu as répondu, le chemin a épuisé mes sentiments et mes attentes. Je ne ressens rien et n'attends rien. C'est mieux ainsi, a-t-il dit. Nous sommes entrés, ou plutôt, nous nous sommes infiltrés dans Gaza dans le noir. Je t'ai laissé marcher devant moi et j'ai porté ton ombre à ta place. Tu ne pouvais la protéger d'une chute sur la dure réalité. Je t'ai vu cacher ton visage pour échapper aux caméras qui avaient hâte d'y saisir l'ivresse du retour et d'entendre tes invectives de l'exil préparées par avance. Tu as dit « Je ne suis pas arrivé. Je suis là, mais je ne suis pas revenu. » Tu n'as menti à personne, ni à toi-même. Il n'y avait rien à célébrer et Gaza ne s'était pas encore relevée. Les ruines laissées par l'occupation te hantaient. Il te fallait rêver pour que la mer, dans ta langue, ne fuit pas les pêcheurs. Dans cette nuit entrecoupée de barrages, de colonies et de miradors, on a besoin d'une nouvelle géographie pour connaître la frontière qui sépare un pas d'un autre et l'interdit de l'autoriser. C'est aussi difficile que distinguer l'ambigu de ce qui ne l'est pas dans les accords d'Oslo. À la fin de la nuit, tu eus besoin d'un tranquillisant pour dormir et au réveil d'un long moment pour te convaincre que tu étais bien à Gaza, que tu as aussitôt dénommé ville de malheur et de vigueur. Dans la chaleur de midi, tu t'es rendu avec des amis dans les camps de réfugiés. Vous marchiez péniblement dans les ruelles et tu avais honte de toi-même en pensant à l'eau et à la propreté. Tu ne pouvais croire, tu n'avais jamais cru que la misère était une condition nécessaire pour réaffirmer et pérenniser le droit au retour. Mais tu t'es souvenu de ce qu'il fallait oublier, la conscience universelle. Tu as alors maudit les théories du progrès et du sens de l'histoire qui pourraient ramener l'humanité aux cavernes. Pour demeurer réaliste, tu t'es interdit le sérum de l'optimisme et de l'enthousiasme, les compensant par un cachet hypotenseur. Tu t'es dit, si je pensais à autre chose, ce serait comme si je jetais ma conscience au chat. Tu te demandes, y a-t-il un génie, juriste ou linguiste, suffisamment malin pour élaborer un traité de paix et de bon voisinage entre un palais et une masure, un geôlier et un prisonnier,
Tu marches dans les ruelles, honteux de tout, de tes habits bien repassés, de l'esthétique de ta poésie, de l'abstraction de la musique, de ton passeport qui te permet de voyager partout. Tu as mal à ta conscience. Puis tu reviens à Gaza, chez ceux qui regardent de haut les camps et les réfugiés, qui ont peur aussi de ceux qui rentrent. Et tu ne sais plus dans quel Gaza tu te trouves. Tu dis « Je suis venu, mais je ne suis pas arrivé. Je suis là, mais je ne suis pas revenu. » Pourquoi pleures-tu ? Je te le demande. Est-ce par peur d'être joyeux ? Mais je sais que le vent nocturne, sur une montagne transpercée par la flûte, perlera des larmes que nous avons appelées rosées. Tu deviendras demain une flûte enchantée. J'ai dit, mais tu ne m'as pas entendu. Ta blessure est encore légère. Ne me laisse pas te chercher en vain. Dans cette vallée, tu ne m'as pas entendu. Tu comprends que tu rêvais. Tu possèdes un rêve qui précède la poésie splendide. Un appel qui précède la cadence marin. Comme si cette nuit était un tête-à-tête entre le Créateur et la créature. Sois dès à présent maître de tes traits. Tu as un rêve, mon fils, poursuis-le, avec ce qui te fut donné de nuit. Sois l'un des attributs du rêve, et rêve. Tu retrouveras le paradis à sa place.